Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца аьтту вахара, айдухар дина тевзанаш команда ю. Сийна духар дина Хотнича РВА. 2:1 хотнахой хьалха. Второй тайм ю. Хьайвеча. Не бросайся! Давай, лево, лево! Минута, лево, эй! Давай, эй, Сандови! Давай, давай, давай. Разбираем! До конца! Ой, один, один! Центр, центр! Давай, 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 Аюб, давай, давай, Аюб, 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 давай. Через себя, Турю, блядь, сюда! Хаус, хаус, двигай, двигай, двигай! Ходов, ходов, ходов! Один, один, тайга, тайга! Один, один, игрок, молодец, молодец! Вытивай, вытивай, куда, Рума? Левый, Турю, сам дал! Хьалхал, хьалхал, Илес, эгар ца гӀуш. Обязай! Один, Мансур, один. Илес, Артур! Артур! Байла, Абди! Молодец! Доигрывай, Илес! ТӀе хӀунда етта хууш вац цо. Гуш лаьттача игрок хьалха волуш шай тӀе хӀунда туху? Е догӀу пас хьаяла гӀорта веза. Я обойти дина навес я хьажа веза ду. ТӀе туху ду, тӀох, оцу игрок хьалха волуш ша. Стенга пробить гӀерташ санна. Нарушение мо яц. Муслим, Центр, центр, О, тена селуш вава. Жим шило ду. Так, лево, кичела. Молодец, Хусейн! Эли, можно? Можно? Слушай, левый! Каждый момент у моей удар! Эй, эй. Халат, игрок, халат, эти, расслабить, смотри, ой, так, давай, сюда. Махмудов, Апти-Шуьти. 2:2. Тир. До конца, до конца, молодцы. 2:2, вернемся. Уф, ой. Нарушение, чӀогӀа, и когаш чӀогӀа. Ой. Аюб, Аюб, Аюб. Хьан жимма гӀелвелла стаг валахь, Делла вахана. Аюб, Руслан. Давай, давай, Аюб, давай, давай, давай. Во, во, Аюб, чу гӀала, чу гӀала, чу гӀала, чу гӀала, чу гӀала. Апти, хьо соцуш вац, соцуш вац, ловш ву Апти. Ой. Ларлора дона. Ловз, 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 Апти, давай, давай, давай. Давай, давай. Мухаммад, Мухаммад, давай. Давай, давай. Сала, кадуалио. Сойку. Ай, форма хийца! Ай, тӀера футбол хийца! Замена мича хьанеш? Сорда Илес, ю оршин, Илес. Али, Ӏовшалле защиту. Эй, линия! Назад, назад, защита! Давай, давай, Хабиб, эй! Апти, апти! Назад, назад, эй! Вадовлайш! Центр, не спим! До конца, до конца, эй! Аларза, Муслим! Подожди, бегаш ма ятта, эй, талозей. Юсупов Мамад, Холоб Вельчути, 3-2. Умар! О, Умар! Умар! Расул! Умар, я хьавеха! Умар, хьавогӀа! Апти юкъвала. Замена, судья! Лево нападение, во! Лево, право, хоть. Право, там туда, давай, ещё, ещё, ещё. ЧугӀо, чугӀо, шу чу даха дезаш ду. Ара берда. Ара ду. Чё да? Муслим! По свистку! 4:2. Зака Ӏелас шутви, йолу. Ца вери, ца. Расул, вовза, Расул, вовза! Ай! Эй, Муса, чехкер. Левый фланг! Левый, левый! Левый, эй! Вперёд с собой, гол, дальний целуй! ЧугӀойш, эй, фланг, чугӀойш! Ай, молодец. Даккхий вурусила чохили. Лево, лево, дай! Лево, дай! 3-2. Всё. Игра чекхбелла.